Ini alur nih, sekolah SMK alur, masjid alur. Sampai hati. Ada itu tuh jualan durian asli Palembang buatan Cina. Gasnya biar bisa nyantai. Kalian nyari orderan Gojek apa Grab, subhanallah bulan. Nah ini Generasi Madani. Wow. Ada di bawah, depan bawa koper Cibinong. Kalau ke situ kan saya harus putar balik ya. Kita sini. Kita ke sini. Iya.
Awannya bagus sih kalau bisa kelihatan. Oh ya, sebenarnya sih nggak ingin menceritakan sisi negatif ya, hanya apa ya, ya begini adanya gitu. Yang saya cari kan, saya bilang ingin berbagi keindahan alam ciptaan Allah gitu, suasana malam, pas sore, apa pagi. Gak ingin nyari sensasi apa-apa. Bulan itu pas banget posisinya di atas, sekarang nggak ada.
biasanya di dekat Kubaya kemarin ada lampu warna-warninya. Oh, ya kan? Apa yang kulihat kan kubagikan kan? Oh, aku bukan berita yang jelek loh. Pokoknya, oh iya, yang bagus sih bagus. Begitu adanya. Itu adanya. Yang bagus ya bagus. Yang jelek ya aku kagak ungkit. Oh tadi dari arah Cibinong kalau mau ke RSUD Asa ini kan jalan raya Tapos ya, Tapos di Paut. Nih kalau dari arah Cibinong banyak sih yang udah pada tahu ya rumah sakit Asa Tapos tuh, kelihatan nggak? Bagus nggak? Bagus nggak? Mana ya nggak udah tadi udah lewat. Oh lihat no, lihat nggak? Ada bocoran kita lihat udahan apa ya tuh. Oh udah mobil molennya tadi apa ya itu yang semen mobil molen ya dikebut tuh jalanan Tapos tuh. Nah yang mau nyumbang buat yang kerja kali ada. Mudah-mudahan ya.
bang. Kenapa bang motornya? Oh lagi nge-live kira. Oh oke deh oke sip ya.